Oˇ htoꞈ pehꞈ yaꞈ. Laˬ laˇ k'o teˇ pehꞈ neˇ pa te tehꞈ leh. Hk'a la, hk'a la, hk'a la. Tawˆ la maˇ sheˍ chaw. Chi hpeuˇ a leh. Hpeuˇ a. Teˇ kaꞈ a cawˬ sheˍ leh. A daꞈ leh oˇ ve. Haˍleˍluˇyaˇ, haˍleˍluˇyaˇ, teˇ pawˆ lehˬ tawˆ la law mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi awˬ ha pa hiˉ nyi htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ ha pa hiˉ nyi chi hk'awꞈ nyi chi awˬ hk'awꞈ, awˬ ha pa hiˉ nyi htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ a ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇnaˆ liꞈ, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 maˬ, ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ Yawˇnaˆ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ cawˬ haˉ gawˬ k'ai ve yoˬ. Haw lawꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ leh, yawˇ hui ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ gu taˍ leh, Yawˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yaˇ awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi hpehꞈ la tuˬ ve, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi April ha pa hiˉ nyi htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ teˇ geh g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ g'a maˍ piˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ maˍ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ. G'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e leh, 2024 hk'awꞈ, April ha pa hiˉ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Saˍhaˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, chi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi April ha pa piˇ chawˇ piˇ maˍ te ve ha pa hiˉ nyi gaˬ k'o, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇ nyi chi ve naˆ tawˉ naˆ hoꞈ k'ai ve, oˇ ve teˇ nyi htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. April ha pa leh awˬ ha pa hiˉ nyi htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ Texas piˍ nehˬ awˬ te leh, New York piˍ nehˬ awˬ te leh piˍ nehˬ ngaˇ maˬ haꞈ hpanˍ k'ai leh, naˆ hoꞈ naˆ tawˉ te leh mehˆ maˇ mawˬ mawehˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ nyi leh, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh, awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e Texas piˍ nehˬ k'oˆ ve teˇ piˍ nehˬ awˬ hk'e leh, oˇ ve piˍ nehˬ te ve leh, oˇ kaˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi Neˇnaˍweˍ venˇ k'oˆ ve kaꞈ suhˍ venˇ meh a ve law. Neˇnaˍweˍ venˇ suhˍ venˇ cawˬ law. Aˍmeˍriˆkaˍ Saˍhaˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e te leh awˬ hk'e, New York venˇ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, 12 venˇ cawˬ ve law. New York venˇ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mehˍ. Hk'e k'o, Yawˇnaˆ venˇ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Texas piˍ nehˬ awˬ te k'o, Yawˇnaˆ ve venˇ, Neˇnaˍweˍ venˇ awˬ suhˍ venˇ, New York venˇ awˬ hk'e leh 12 venˇ. New York venˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve Salem, Salem k'oˆ ve, Salem k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ leh meh a ve, 12 venˇ cawˬ ve law. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi hk'e te leh, chi teˇ hkui awˬ cawˇ chi hk'e te tuˬ ve, Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e leh, Neˇnaˍweˍ venˇ awˬ k'ai peu leh bon maˍ tcuh tuˬ ve, Neˇnaˍweˍ venˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve chaw le k'oˆ k'o, Aˍsuˇriˆ chaw, Aˍsuˇriˆ chaw hpehꞈ ve pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, beuꞈ jaˇ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'e, Yawˇnaˆ awˬ nawˬ k'ai leh Neˇnaˍweˍ venˇ htaꞈ bon hkawˇ ca maˍ piˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o ngaˬ ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e leh maˇ k'ai. Taˍsuˆ venˇ hpawˇ lo k'ai leh Aˉshaˇ hpawˇ ciˇ k'ai leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve, Yawˇnaˆ htaꞈ haw lawꞈ k'oˍ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh laꞈ sheh hkui sheh hpeh tsuhꞈ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ lonˉ G'uiˬ laˆ ngaˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˇ oˇ ve teˇ ceuˬ te leh, Yawˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ leh shehˆ nyi shehˆ haˉ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw g'a chehˇ ve. Hk'e te leh k'awꞈ hpeꞈ tawˆ peuˬ ha laˇ leh, Neˇnaˬvuiˬ venˇ k'ai leh bon k'awꞈ maˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬ laˆ ngaˇ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e leh, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh April ha pa 8 nyi k'o, mvuhˇ nyi ce tuˬ ve naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai tuˬ ve chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, mvuhˇ naw ma meuꞈ keu shaꞈ nyi paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ meuꞈ keu shaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hpu k'oˆ k'o g'uˇ tehꞈ k'oˆ ve naˍ baꞈ tawˆ la ve ceˇ. Meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ ve Kaˇlaˇ hpu diꞈ mehˆ hk'e le naˉ, nehˉ daꞈ nehˉ daꞈ leh hk'e te tawˆ la ve. Oˇ ve chi beuꞈ tawˆ la ve mawˬ ve, g'uˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Yawˇnaˆ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ meuˍ ve G'uiˬ laˆ ngaˇ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hpu hk'aw oˇ hk'e k'oˆ ve. Hk'e te pa taw leh chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve April ha pa 8 nyi haꞈ k'o, g'uˇ k'oˆ ve G'uiˬ laˆ ngaˇ k'oˆ ve awˬ heˆ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e leh, Neˇnaˬvuiˬ venˇ awˬ tehˬ ma yawˇ k'ai leh bon ca maˍ e ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ beuꞈ jaˇ ve pa taw leh bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, 40 nyi gaˬ k'o, venˇ chi htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ nyi yaꞈ k'aw te toˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ teˇ nyi teˇ g'uiˇ k'ai leh maˍ ve oˇ ve teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ nyi naˆ tawˇ naˆ hoꞈ k'ai ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi law. Yawˇnaˆ kuˬ toˇ leh maˍ ve teˇ nyi, mvuhˇ cha maˇ chiˆ leh yawˇ g'a hteꞈ g'uiˇ toˇ ve, g'uiˇ toˇ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o 40 nyi gaˬ k'o nawˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ceˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ nyi teˇ kuˬ tawˆ peu piˇ a ve. Hk'e k'o Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ toˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ tcuh leh ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ leh k'oˆ a ve, Neˇnaˬvuiˬ chaw venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve Yawˇnaˆ chi heuˆ gaˇ jaˇ. Neˇnaˬvuiˬ chaw hk'a peuˬ suh peuˬ tuˬ ve yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ chaw hpehꞈ pa taw leh yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, bon hkawˇ maˍ paˍ G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve kaꞈ maˇ ve, Yawˇnaˆ ve awˬ pa kaꞈ tiˇ pehˍ ve venˇ oˇ ve chaw. Hk'e te leh Yawˇnaˆ chi awˬ beuꞈ jaˇ leh, venˇ oˇ ve G'uiˬsha miˬ tuˉ pehˍ piˇ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ te a ve, yawˇ bon hk'a dehꞈ maˇ maˍ. Hk'e te k'oˆ toˇ g'uiˇ toˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, 40 nyi biˇ laˇ k'o ciˍ yanˍ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'e te maˍ toˇ a ve. Hk'e maˍ toˇ ve yawˇ lehˬ, oˇ heh puiˉ hk'aw hk'aw pui hk'oˆ chehˇ nyi a leh, 40 nyi gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha chi ciˍ yanˍ ciˍ yanˍ hehˉ dawˇ ve, maˇ ciˍ yanˍ piˇ 40 nyi peuˬ kaꞈ, teˇ pawˆ lehˬ Yawˇnaˆ htaꞈ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ piˇ lawˬ htaˇ, g'aˆ hpu cehˬ k'awꞈ tawˆ la piˇ leh mvuhˇ cha baˬ piˇ lawˬ ve, awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ tawˆ la leh, g'aˆ hpu cehˬ ve awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ tawˆ leh nawˬ k'ai goˇ k'ai a leh, hk'aˇ laˇ ve hk'e taw taw chiˆ jaˇ ve hawˉ ngaˬ g'a chehˇ ve k'oˆ leh, hk'e k'o G'uiˬsha awˬ hk'e k'oˆ le, Yawˇnaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ g'aˆ hpu cehˬ yaꞈ nyi aˉ nyi tawˆ la ve hk'e taw taw sheˉ leh k'o, Neˇnaˬvuiˬ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ mehˍ laꞈ sheh maˇ shiˍ ve, teˇ shehˉ hpaˆ ve chi ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma maˇ ha k'aˉ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˇnaˬvuiˬ venˇ chi ve htaꞈ Yawˇnaˆ bon ca maˍ ve pa taw leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ awˬ lonˉ aꞈ taˍ leh, mehˍ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ deh leh, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ leh, to nuˇ to shaˆ ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, caˇ tuˬ ve ce ka leh maˇ caˍ-oˬ ve, g'aˆ vaꞈ hpuiˉ kaꞈ maˇ caˍ-oˬ ve, caˇ tuˬ ce ka leh bon lawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha maˇ ciˍ yanˍ piˇ leh, Neˇnaˬvuiˬ venˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve, shu aꞈ kehˉ paw sha ve, Shaˍhaˍlaˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha yuˬ teh piˇ ve, ကုလသမဂ္ဂ ve shaˉ naˉ kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˉ hk'a peu-eˬ yawˇ geh lo cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teh piˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo chi ma ma te lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ te chehˇ ve. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw k'ai le k'oˆ k'o, chi ve Muˍsaˍleˍ chaw teˇ hpaˍ, Haˉmaˆ chaw teˇ hpaˍ a nyi hk'awꞈ, aˉ suhˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ daꞈ leh hpaw e ve hk'e ve kaꞈ, teˇ laˬ nyi shaˉ g'aˇ hk'e caˇ laˇ maˇ cawˬ caweh hk'e te hpaw chehˇ toˇ a ve. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo kaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw uiˍ te tuˬ ve သမ္မတ te ve teˇ maˬ leh သမ္မတ awˬ piˍ teˇ maˬ k'awꞈ leuˆ daꞈ tuˬ te chehˇ ve kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve maˇ cawˇ daꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ Shaˍhaˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve, to nuˇ to shaˆ heuˆ daꞈ ve a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ ve, iˉ mvuhˇ kaꞈ heuˆ ve, chi hk'e ve, chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ nyi ve k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Neˇnaˬvuiˬ venˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ shaˍ haˍ laˆ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, meuꞈ keu shiˍ awˬ hk'aw lo nyi leh, leh yawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ hk'oˆ lo April ha pa 8 nyi htaˇ, April ha pa 8 nyi gaˬ Texas ပြည်နယ် k'oˆ ve teˇ ပြည်နယ်, ပြည်နယ် oˇ ve awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ ve venˇ k'oˆ ve cawˬ law viˉ nyi paˍ-oˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le. Yawˇnaˆ ve venˇ, Yawˇnaˆ venˇ k'awꞈ peuˬ la k'o, awˬ nu paˆ k'awꞈ k'ai la k'o, Neˇnaˍweˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, suhˍ venˇ k'awꞈ cawˬ ve law viˉ nyi paˍ-oˬ. Neˇnaˍweˍ venˇ suhˍ venˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ. Hk'e k'o Neˇnaˍweˍ venˇ chi ve suhˍ venˇ chi k'awꞈ peuˬ leh k'awꞈ k'ai leh, awˬ leuˉ paˉ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, New York venˇ hpawˇ awˬ ပြည်နယ် hpawˇ k'awꞈ k'ai laˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, Saˍmeˍrehˍ k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ ve, Saˍmeˍrehˍ venˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi Saˍmeˍrehˍ venˇ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ leh meh ve, 12 venˇ cawˬ ve law. 12 venˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi ve htaꞈ ha pa 8 nyi gaˬ k'o, chi ve mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw lehˬ venˇbaˆ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ပြည်နယ် teˇ ပြည်နယ် yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ ve, yaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ maˇ ponˬ g'a ve yoˬ viˉ nyi paˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve dollar, shaˍ ha laˆ ve dollar htaꞈ kaꞈ Saˍuˍdiˍ Aˍraˍbiˆaˆ leh hehˆ paˍ nyiˉ hk'e ve, Loˇshaˆ hk'e ve k'o, maˇ yehˇ gaˇ-oˬ leh yawˇ hui k'awꞈ jehˬ daꞈ ve, aˬ ma k'awꞈ jehˬ daꞈ le. Ngaˬ hui ve coˬ kaꞈ ve Aˍshaˆ, Yuˇroˍ coˬ kaꞈ ve Aˍshaˆ hk'aw ve hpu chi ve uiˍ tuˬ a shu yawˇ ve hpu yawˇ uiˍ tuˬ te-a. Aˍmeˍriˆkaˍ dollar maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ hui hehˆ paˍ nyiˉ leh Saˍuˍdiˍ Aˍraˍbiˆaˆ leh chi Iˍlaˆ teˇ hpaˍ leh Iˍlaˍ teˇ hpaˍ, chi ve Tuˍlaˍkiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Loˇshaˆ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh, yawˇ hui ve hpu chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve maˇ yehˇ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ te leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve. Awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ ve dollar chi ve sho leh yaꞈ la k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ g'awˇ e la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh, chi ve April ha pa 8 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi chi ve naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai laˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai laˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ shaˍ ha laˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yawˇnaˆ Neˇnaˍweˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ nyi kaꞈ mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai leh, Yawˇnaˆ kuˬ toˇ ve. Hk'e k'o mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai leh a ciˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chaw, taˇ hkuiˇ lonˉ hk'e le ve. Hk'e te leh, nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ awˬ heˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ kaˬ awˬ heˆ awˬ hk'aˬ k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ Moˉseˍ shiˍ tawˆ la tuˬ ve a tuˬ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, coˬ paˉ awˬ Gawˇsheˍ paˉ awˬ k'o awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ paˉ awˬ k'o awˬ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ paˉ k'o naˆ hoꞈ naˆ tawˆ te leh teˇ yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ maˇ g'a ve kaꞈ, mvuhˇ nyi ce ve oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ-a ve. Hk'e k'o Yawˇnaˆ Neˇnaˍweˍ venˇ te leh bon maˍ to-a htaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ ve k'o, AD 30 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ chaw 33 hk'awꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, oˇ paˆ awˬ BC paˆ 4 hk'awꞈ leh 3 hk'awꞈ taˇ paw la ve. Hk'e te leh AD 30 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, duˇ tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve. Hk'e te k'o k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve teˇ nyi chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi aꞈ cawˇ le k'oˆ k'o, April ha pa 8 nyi aꞈ cawˇ ve ve neˇ paˍ tehꞈ g'a ponˬ le. Chi ve 4 ha pa 8 nyi aꞈ cawˇ ve. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi 4 ha pa 8 nyi k'o, mvuhˇ nyi chi ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ cawˬ te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ ပြည်နယ် suhˍ maˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ cawˬ naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a, 3 naˍ riˍ gaˬ leh naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai peuˬ ve. Oˇ ve hk'e le yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ha pa chi ve April ha pa 8 nyi k'o, oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw htaˇ te-a ve, chi beuꞈ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw htaˇ g'a hk'a tawˍ leh te leh, te caˉ peuˬ te caˉ chi hk'e te leh, te laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chaw anˇ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ awˇ bawehˬ le, aˉ lawꞈ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. A yeˆ g'a le ve teˇ hpaˍ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ coˬ kaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve hk'a dehꞈ shaw nyi taˍ tuˬ loˍ ve nyi maˇ hui kaꞈ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ April ha pa 8 nyi gaˬ k'o, mvuhˇ nyi chi ve maˇ mawˬ naˆ tawˆ naˆ hoꞈ k'ai leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve Yawˇnaˆ venˇ k'oˆ ve Texas ပြည်နယ် te leh Yawˇnaˆ venˇ peuˬ aˉ k'o, Neˇnaˍvuiˍ venˇ chi kaꞈ suhˍ venˇ k'awꞈ cawˬ ve law. Neˇnaˍvuiˍ venˇ k'awꞈ peuˬ aˉ k'o, Shaˍlehˍ venˇ k'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ leh meh a ve Shaˍlehˍ venˇ kaꞈ 12 venˇ k'awꞈ cawˬ ve law. Hk'e k'o, Yawˇnaˆ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ aˉ ve leh chi teˇ hkui k'awꞈ hpehꞈ la ve kaꞈ Yawˇnaˆ venˇ te leh, Yawˇnaˆ venˇ te leh, Yawˇnaˆ venˇ peuˬ aˉ leh, Neˇnaˍvuiˍ venˇ, Neˇnaˍvuiˍ peuˬ aˉ leh Shaˍlehˍ k'oˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ loꞈ e ve a shaꞈ shawˍ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve te leh, yaꞈ nyi nyuˇ yawˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hk'a tawˍ lehˆ k'awꞈ te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ law nyi aꞈ leh mvuhˇmiˬ ve taˍ deˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, oˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn shiˍ a laˇ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn shiˍ a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ cawˬ kaꞈ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ laˇ ve chi ve htaꞈ liꞈ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ Liꞈ hpu htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi k'o, hk'e hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ponˬ laˬ htaˇ k'o, Eˇpeˍ ha pa hk'aw Yeˍsuˆ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve awˬ nyi aꞈ maˇ shiˍ g'a. Chi teˇ hkui awˬ nyi oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇpeˍ ha pa hiˉ nyi aꞈ cawˇ law ceˇ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ hk'e mvuhˇ nyi ce leh mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ maˇ mawˬ mawˬ k'ai tuˬ ve oˇ ve teˇ nyi haꞈ cawˇ ve. Hk'e k'o, Eˇpeˍ ha pa hiˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ hkanˍ suh teˇ nyi htaˇ kaꞈ, shehˆ naˍ riˍ gaˬ leh hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai peuˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi ve yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, g'a hkanˍ tuˬ ve, Neˇnaˍvuiˍ ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ shawˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh, le, New York ve awˬ te aˉ leh ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw, Kaˇ laˇ hpu teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh nyi maˇ geh gaˬ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nyi maˇ hui chaw, Kaˇ laˇ hpu yuˬ gaˬ leh te aˉ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ, ma mvuhˇmiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh sho chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ hk'oˆ mawˬ la hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ a mvuh teˇ hkui k'o ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ piˇ-a leh, yaꞈ puiˉ cawˬ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw te aˉ ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw chi teˇ hkui te leh, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi htaˇ, hk'a tawˍ leh tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Eˇpeˍ ha pa hiˉ nyi htaˇ hkanˍ suh leh, Eˇpeˍ ha pa awˬ hk'aw lo shehˆ nyi, shehˆ haˉ miˬ k'oˍ hk'aw te leh shehˆ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve. Nyi maˇ ve chi beuꞈ teˇ hkui ve nyi maˇ ve naˍ liꞈ k'o maˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ k'o shehˆ nyi biˇ ve, nyi maˇ ve naˍ liꞈ k'o nyiˇ nyi hpaˆ-e ve mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ htehˇ shehˆ nyi biˇ ve, nyi maˇ hui ve naˍ liꞈ k'o shehˆ nyi maˇ biˇ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ ve naˍ liꞈ pa taw leh shehˆ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve, hk'e k'o yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ shehˆ naˍ liꞈ suh laˇ leh shaˉ chiˇ laˇ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui Eˇpeˍ ha pa hiˉ nyi gaˬ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve Texas ပြည်နယ် te leh New York ပြည်နယ် te leh ပြည်နယ် ngaˇ maˬ ve hk'a peu-eˬ ve chi htaꞈ naˆ tawˇ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ tehˆ leh g'a ponˬ le, tehˆ leh g'a ponˬ. Hk'e k'o meuꞈ keu shiˍ cawˇ ve k'awꞈ nyi k'o, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ leh teˇ shiˍ ve k'awꞈ pawˇ daꞈ ve k'awꞈ nyi k'o, g'uiˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o liꞈ toˇ ve ma hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, g'uiˬ laˆ ngaˇ yawˇ naˆ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ mawˬ ve g'uiˬ laˆ ngaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e te tawˆ la ve law k'oˆ leh yaꞈ nyi le tawˆ la ponˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ paˇ neˇ k'o, hk'a faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ biˇ la ponˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ biˇ la ponˬ law. Chi ve kaꞈ tawˆ la nyi maˇ juˇ maˇ gaˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve, nyi maˇ hui kaꞈ dawˇ nyi tuˬ maˇ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw. Yaꞈ nyi taˍ deˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ leh, caˇ liꞈ chi ve k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ shawˍ tehˆ nyi htaˇ gaˬ ve, hk'a cawehˇ ve law. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a tuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ chi awˬ paw la maˇ paw la chi htaˇ kaꞈ a tuˬ cawˬ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ paw la tuˬ, yaˇ paˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ, yaˇ paˍ lehˬ jeˬ daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi lehˬ co co taiˍ taiˍ awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Gawˬ leh ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ awˬ pa, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, jeˬ daꞈ shehˍ hpaˇ, yaˇ ehˉ paw la tuˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ suhˍ ha hk'awꞈ taˇ kaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˆ uiˍ ve k'awˇ maˬ kaꞈ naˆ ehˉ hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, neˇ naˬ g'uˬ ve bon maˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, mvuhˇ nyi naˆ tawˇ naˆ hoꞈ k'ai ve maˍ keu a ve hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ April ha pa 8 nyi gaˬ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'awꞈ k'ai leh, chi hk'e ve Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ piˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ bon maˍ piˇ chehˇ-oˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Aˬ ma te leh te k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yawˇ hui laˬ leh ngaˬ hui ve Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ te laˇ ve, Maˍ liꞈ kaꞈ te laˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a shiˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve yeˬ ciˇ mvuhˇ k'oˆ leh chaw liˇ vaˇ liˇ leh, luˇ aˬ hkuiˉ ehˍ yeˇ k'oˆ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a hkaw aˬ g'a ve k'oˆ ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ peuˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ peuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ-oˬ. Neˇ maˇ hui ma miˬguiˬ leh htaˇ miˬguiˬ hk'e te kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ ve, teˇ g'aˇ hpawˇ mawˇ leh teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ-oˬ ve, chaw maˇ awˬ ve 70 yaꞈ hk'aˬ nawˉ maˇ daꞈ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ teꞈ-oˬ ve, hk'e k'o 30 yaꞈ hk'aˬ nawˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a ve, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ ve chaw awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Taˇ le le. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ viˉ naˇ paˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi Laodikia Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ co-e mehˍ. Liꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ te laˬ ve suhˍ moˍ ve, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve teˇ moˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo loꞈ-e awˬ ve, hk'e k'o Laodikia Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Leh hpeuꞈ maˍ ve shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e, gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ve Laodikia ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ co-e chi yaꞈ nyi awˬ co-e hpehꞈ-oˬ ve, chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, chiˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ tehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, nawˬ ve kaꞈ cawˇ ve, ngaˬ ve kaꞈ cawˇ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi baˬ taˍ yaˇ awˇ maˬ, Muˍsaˍleˍ, Hindu, Buddha, Hkriꞈ yaˇ cawˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ, hk'a shuˍ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ leh te teh taˍ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, te teh ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve piˉ naꞈ tawˇ hkawˇ leh, oˇ ve mawˇ loˆ ve G'uiˬsha ve awˬ ha shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ geh teh maˇ g'a le. G'uiˬsha ve piˉ naꞈ tawˇ hkawˇ yuˬ teh k'o, shaˉ hoꞈ lonˉ ve paiˍ ve, k'awꞈ hteh ve, hk'a peu-eˬ hteh meuˇ peuˬ ve, shaˉ hoꞈ leh G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ geh teh maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ leh Buddha leh Muˍsaˍleˍ leh Hindu k'oˆ ve hk'a caweh te maˇ g'a. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh, baˬ taˍ chi hk'a peu-eˬ awˇ maˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, hk'a caweh yoˬ mehˍ k'oˆ leh jehˬ daꞈ ve pa taw leh, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, Yeˍsuˆ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a suhˉ hteˇ ngaˬ k'oˆ le, Yeˍsuˆ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeꞈ baˬ taˍ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi 10 g'aˇ ve ngaˇ g'aˇ haꞈ hpeꞈ baˬ ve, ngaˇ g'aˇ ceh hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo e ve, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ hpehꞈ ve, 10 g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ hkoˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeꞈ baˬ ve, teˇ hkoˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeꞈ baˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, aˬ ma pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ g'a keuˆ piˇ-a ve le. Chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, Buddha kaꞈ maˇ heˆ, Muˍsaˍleˍ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ va la k'ai hpehꞈ chehˇ pa taw leh, naˉ Hkriꞈ yaˇ te leh meh taˍ ve htawˇ, teˇ hkoˇ g'a chehˇ tuˬ ve mehˍ miˬguiˬ hk'oˆ a, beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˆ kiˇ yuˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve. Hk'e k'o teˇ hkoˇ g'a chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a chehˇ ve le. Dawˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ maˇ shiˍ k'ai ve le chaw chi teˇ moˍ a. Kawˆ faiˇ kaꞈ chaw naˍ manˇ peuˬ ve, kawˆ faiˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh k'oˆ a ve, naˍ manˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve, Awˬ ha hpu maˍ piˇ sha k'ai piˇ ve htaꞈ naˍ manˇ g'a ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh hpeꞈ baˬ tuˬ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A suhˉ nyi htaˇ k'oˆ mehˍ le, shaˆ meuˆ ve, mawˇ ne ve, teˇ ceuˬ ceuˬ naˍ laˇ k'o g'aˆ yehˉ tiˉ a leh hpeꞈ a nyi ve, aˉ hpaꞈ chehˇ leh nyi a ve, oˇ nawˬ awˬ fuiˉ k'oˍ naˍ law, awˬ fuiˉ k'oˍ caˉ naˍ law k'oˆ k'o, mawˇ paˍ geh k'awꞈ te k'o mawˇ baˬ hk'a ve, e le awˉ k'aˍ teˇ hpaˍ hawˉ ehˍ ca geh k'o shaˆ meuˆ tcuh hk'a ve, laꞈ sheh hkui sheh htaˇ kaꞈ shaˆ meuˆ tcuh a ve, neˇ te a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh meh ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve maˇ g'a k'ai mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ g'a k'ai tehꞈ maˇ mehˍ. Taˇ ca yonˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ te tuˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhꞈ paw liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceh maˇ heˆ chi kaꞈ taˇ yoˬ. Aˉ moˍ k'awꞈ hk'aw tawˆ la ve kaꞈ maˇ heˆ taˇ yoˬ. Suh cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na neˇ Saˍtanˍ htaꞈ, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˆ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve piˇ chaw ma chaw htaiˇ chaw hk'a peu-eˬ naˍ kuˉ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve laˇ. Hk'e k'o neˇ maˇ hui kaꞈ hk'awꞈ cehˬ te taˍ leh oˉ k'oˍ k'awꞈ pui guiˇ chehˇ shawˍ k'o, chi buˇ taˍ baˬ taˍ haꞈ a shuˍ leh laˇ, piˇ chaw haꞈ a shuˍ leh a, piˇ chaw naˍ kuˉ cehˬ k'o taˇ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ naˍ kuˉ hpaꞈ k'aˉ g'awˆ teh leh te ve awˬ. Hk'e k'o naˉ Laˇ huˍ kaꞈ a kuˉ cehˬ tawˆ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ lo htaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ. Awˬ tehˬ paˇ k'awꞈ te paw tawˆ e htaˇ k'o oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve naˍ kuˉ cehˬ oˇ ve hk'awꞈ cehˬ haꞈ hk'e taw taw te a ve chi lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ te piˇ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ve pa taw leh yawˇ hui te cawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve chaw le. Yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ-oˬ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh chi hk'e ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh chi hk'e ceh k'awꞈ te chehˇ ve chaw, awˬ tehˬ ma Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la htaˇ maˇ g'a k'ai tehꞈ ma. Aˬ ma pa taw le, suhˆ cehˬ nawˉ e ve hkuiˉ puiˍ k'ai leh miˇ yaˇ shiˍ k'ai leh, Saˍtanˍ htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ k'o caˇ liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'oˆ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve a suhˉ htaˇ laiˉ hk'aw k'awꞈ tawˆ la-oˬ. G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ pa chi awˬ pa ve chaw, awˬ pa ve oˉ k'oˍ k'awꞈ pui chehˇ k'awꞈ k'awꞈ te leh saˍ laꞈ lonˉ pui tcuh baˬ. Maˇ cawˇ chi kaꞈ taˇ te. Awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ maˇ heˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ hkanˍ le. Hk'a dehꞈ taˇ daꞈ leh, haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, hkui hteh ve maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve maˇ k'oˆ, hkanˍ heuˆ ve yoˬ laˇ. Hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ. Hkanˍ ve teˇ hkawˇ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Aˬ ma te leh awˬ maˇ heuˆ htaˇ hk'e te taw hkanˍ tcuh ve le chaw a. Hkanˍ tcuh paˍ baˬ daꞈ mawˬ leh a. မင်္ဂလာဆောင် k'oˆ ve maˇ hkawˇ, မင်္ဂလာ k'o awˬ bon yuˬ laˬ ve k'oˆ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve awˬ bon uiˍ ve, awˬ bon uiˍ ve pa taw awˬ hpawˇ maˇ g'a ve, chaw G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, awˬ bon piˇ laˇ ve k'awꞈ hkanˍ heuˆ ve k'oˆ ve chaw, hkanˍ heuˆ a paˍ baˬ daꞈ mawˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ baˬ daꞈ tehꞈ baˬ daꞈ na. Eˬ laˇ, aˬ ma pa taw leh k'o, taˇ hkanˍ k'oˆ ve k'o Liꞈ hpu hk'aw, hk'e k'o nawˬ caˇ liꞈ hk'a dehꞈ nyi nyi. Awˬ hpawˇ maˇ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve heuˆ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ k'oˆ ve hkanˍ heuˆ mehˍ, hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ hkanˍ mehˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ve taˇ liꞈ hk'aw. Maˇ k'oˆ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ k'oˆ tcuh ve k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'oˆ chehˇ ve k'o maˇ nyi nyi te leh caˇ liꞈ yaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ponˬ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ponˬ k'o maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ve maˇ chaw. Yeˍsuˆ maˇ g'a ve baˬ daꞈ ve k'oˆ ve, shu maˇ hkanˍ heuˆ leh neˇ buˇ taˇ baˬ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ heuˆ ve awˬ leh hk'a gaˬ heuˆ suh paˍ kaꞈ pehˇ jaˇ. Hk'e k'o neˇ maˇ Laˇ huˍ awˬ hk'e te taw hkanˍ heuˆ a kaꞈ k'awꞈ baˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hkanˍ ve k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve mvuhˇ naw ma cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ mehˍ, miˬguiˬ cuˇ leh kaꞈ taˇ hkanˍ, yonˍ k'o yonˍ k'o maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve k'oˆ maˇ. Chi ve yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a cawˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hkanˍ tcuh shawˍ ve k'oˆ maˇ. Hkui hteh kaꞈ mehˆ cuˉ kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ paw sha kaꞈ, suh htaˇ kaꞈ hkanˍ heuˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ oˇ ve hpaˇ kaꞈ maˇ hkanˍ k'o laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ piˇ le na maˇ shiˍ oˇ teˇ hkui. Hkanˍ tuˬ maˇ loˍ chi k'oˆ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ ve meh hk'aw cuˇ leh ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve meh hk'aw te tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve awˬ miˇ ma chi lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ ve meh hk'aw lo ngaˬ heuˆ ve yoˬ. Ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'e hkui hteh mehˆ cuˉ taˇ htaꞈ hkanˍ guiˇ. Teˇ pawˆ htaˇ hkui hteh mehˆ cuˉ leh hkanˍ ve, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ leh k'oˆ leh hk'e te leh, shehˆ ha pa geh leh awˬ hpawˇ mawˇ chi shaˍ caˇ g'a leh yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve cawˇ ve neˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ. Yehˬ miˉ tawˍ gaˆ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ dawˬ a, naˆ tsuhˇ gu leh na teˇ k'o na la-oˬ. Mehˆ shiˍ kaꞈ nyi paˉ nyi paˉ kaꞈ k'ehˉ le k'ai na hk'aw e maˇ daꞈ mawˬ k'aw meuˇ geh maˇ daꞈ-oˬ. Hk'e taˇ kaꞈ leh awˬ miˇ ma chi ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ, ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ. Baˬ ve yoˬ k'oˆ ce, ngaˬ hpawˇ mawˇ chi maˇ heuˆ-oˬ. Hk'e te leh saˍ laꞈ k'awꞈ laˬ leh hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ jeˬ daꞈ piˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ jeˬ daꞈ le. Nawˬ oˇ htaˇ teˇ nyi k'o hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ nawˬ hkanˍ heuˆ a k'oˆ a ve laˇ. Aˬ ma te leh chi teˇ hkui baˬ kuiˬ ca ve le k'oˆ ve, hkui hteh mehˆ cuˉ ve nawˬ k'o g'aꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ leh nawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ k'oˆ a leh nawˬ k'oˆ mehˍ k'oˆ laˇ leh eˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve teˇ k'o ngaˬ maˇ hkanˍ heuˆ a ve yoˬ k'oˆ ce. Yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve teˇ k'o ngaˬ maˇ hkanˍ hk'awꞈ nawˬ. Nyi hk'aˬ hk'e te-o. Hk'e k'o hpawˇ mawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o pa taw, mvuhˇ maˇ kaꞈ maˇ heuˆ laˇ gaˇ-o k'o, maˇ heuˆ laˇ kaꞈ te maˇ g'a ve g'a k'oˆ ve yoˬ. Heuˆ a kaꞈ aˉ pyawˬ k'o, chi pa taw leh awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ hkanˍ leh heuˆ ve k'oˆ te taˇ te. Maˇ te cawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Hkanˍ heuˆ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma. Mvuhˇ naw ma cuˇ leh taˇ hkanˍ, miˬguiˬ cuˇ leh taˇ hkanˍ, yonˍ k'o yonˍ ceh k'oˆ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te yaꞈ shawˍ law k'oˆ ve ma le, hk'a dawˇ a nyi te yaꞈ shawˍ law. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ leh meuˇ chi teˇ hkui, Aˍmeˍriˆkaˍ htaꞈ April ha pa 8 nyi htaˇ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ leh yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Chi yawˇ naˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh chi ve hk'a peu-eˬ a sheh taˇ ngaˬ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, neˇ naˬ g'uˬ ve maˇ ciˍ yaˍ ve hk'e yawˇ hui maˇ ciˍ yaˍ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, ciˍ yaˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ le. Yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi pa taw leh Aˍmeˍriˆkaˍ chaw awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˬ hk'e leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ, kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve, kanˉ te maˇ g'a ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ chiˉ kanˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Chi pa taw leh aˉ nyi shinˉ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw oˇ paˆ ve teˇ moˍ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ k'o maˇ heˆ aˬ. Laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ ca zuhꞈ maˆ mawˬ piˇ ve chi laiˉ awˬ hk'aw k'oˆ-oˬ le teˇ hpaˍ shiˍ-oˬ, kaˇ-oˬ. Chi hpaˇ awˬ pon laˬ htaˇ awˬ yanˇ maˇ dawˬ ve, awˬ ma hui htaˇ kaꞈ dawˬ ve maˇ dawˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, hk'e te leh awˬ puˍ cawˇ kaꞈ k'awꞈ te-a ve law, bon awˬ lawˬ maˇ puiˉ puiˉ te-a leh, hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la paˇ neˇ k'oˆ leh moˍ te leh ciˇ yaꞈ la leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, chi laiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ keu-oˬ mehˍ leh k'oˆ keu teh-oˬ ve hpaw k'o mawˬ ve yoˬ ve le. Oˇ hk'e te leh hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh shaˉ hkiˆ ca hkanˍ la ve yoˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hui paˇ ve chaw k'o taˇ hkanˍ, chi hk'e ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve maˇ heˆ g'uˇ ve, hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ leh, teˇ pawˆ maˇ hkanˍ leh awˬ hk'e, zuhꞈ maˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ laˇ leh maˇ hkanˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o leh, g'aˇ hteꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'a aˉ nyi htaˇ ca hkanˍ la lawˬ le. Ngaˬ maˇ chehˇ leh, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tuˬ ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a kaˇ. Hk'e te ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, mvuhˇ naw ma yaˇ suhˍ shiˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ lawn cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ lawn cawˬ ve cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve a, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi awˬ hk'e leh, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve chi beuꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ-oˬ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu te leh ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon maˍ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi a chi hpaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ mvuhˇ maˇ cawˬ law. Awˬ hpawˇ mvuhˇ maˇ cawˬ leh chaw mawˇ hk'aw loꞈ e law, zuhꞈ maˆ mawˬ piˇ leh, bon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ leh, Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ-a laˇ k'o, caˇ liꞈ heˆ awˬ maˇ heˆ awˬ ve a ciˉ maˇ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ. Caˇ liꞈ heˆ awˬ maˇ heˆ awˬ ve maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Caˇ liꞈ heˆ awˬ leh caˇ liꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Caˇ liꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ heˆ awˬ maˇ g'a. Nyi maˇ suh teˇ nyi heˆ awˬ-a ve yoˬ. Nawˬ suh teˇ nyi caˇ liꞈ awˬ e ve yoˬ. Awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ yuˬ-a ve teˇ hpaˍ hk'e k'o, choˬ kaˬ lo zuhꞈ maˆ hkawehˇ hk'e ve taˇ na taˇ nyi maˇ heˆ heˆ a k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ paˍ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo caˇ liꞈ chi teˇ maˬ haꞈ a yaꞈ heˆ la yoˬ. Caˇ liꞈ chi teˇ maˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo, awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ kaꞈ mawˬ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ k'oˆ-a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ ve, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ ve, chi ve shaˉ hkiˆ a hkanˍ leh hk'aˬ hk'e te hkanˍ-oˬ. Taˇ hkanˍ sheˍ k'awꞈ k'oˆ ceˇ chi hk'e ve a kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ ve leh, neˇ a Saˍtanˍ maˍ piˇ ve cawˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ la tiˉ k'o, maˇ cawˇ. Maˇ cawˇ ve k'o taˇ na, cawˇ ve ceh na yuˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha nyi maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi maˇ g'a hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ leh hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ pon daꞈ ve, ngaˬ awˬ pon maˇ cawˇ kaꞈ shu awˬ pon teˇ g'aˇ cawˇ-a ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ na shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na nyi leh cawˇ maˇ cawˇ ve, maˇ cawˇ k'o chi teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. K'oˆ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ pa taw, nawˬ mawˬ ve tiˉ k'o mawˬ kaꞈ, neˇ a Saˍtanˍ teˇ pawˆ mawˬ tcuh ve naˍ, ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a-oˬ. Chi ve teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ leh taˇ k'oˆ k'oˆ leh nyi maˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Beˍliˆ ve yaˇ haꞈ nyi shu bon maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na ve ceˇ. Cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le le Liꞈ hpu hpeuꞈ leh, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shu bon ca maˍ laˇ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, maˍ tcuh, cawˇ maˇ cawˇ ve Liꞈ hpu te hpeuꞈ tehꞈ, Yawˇ maˍ leh maˇ cawˇ, a hpaˇ nawˬ chi teˇ hk'aˇ maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e shu shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve, bon maˍ la ve kaꞈ maˇ laˬ tcuh k'o, a shu hk'aˇ yaˇ venˇbaˆ te cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A shu hk'aˇ yaˇ venˇbaˆ te cawˬ ve. Uˉ paˍ maˍ chaw teˇ g'aˇ nawˬ geh laˬ leh, yawˇ bon maˍ ve pa taw nawˬ chaw teˇ hpaˍ 10 hk'awꞈ bon maˇ lawˬ lawˬ ve kaꞈ chi hpaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ piˇ a pa taw, bon k'awꞈ lawˬ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la k'o, nawˬ teˇ maˍ chehˇ k'o 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ teˇ maˍ chehˇ k'o chi hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a heˆ laˇ? Maˇ g'a. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui venˇ awˬ hk'aw lo k'ai, yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e, ngaˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ. Maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve law k'o, venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ lo nawˬ ve hkui taw k'aw hawˉ ve shehˉ shiˍ shoˆ baˬ piˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˍ law k'o, nawˬ ve hkui taw k'aw hawˉ ve shaˉ hkiˆ shehˉ shiˍ shoˆ baˬ piˇ. Oˇ hk'e k'o teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ hui ve bon maˍ la hkawˇ ngaˬ maˇ g'a kaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a kaˇ k'o, shehˉ shiˍ leh jeꞈ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh taˇ maˍ la taˇ maˍ la k'oˆ ve teˇ k'o, shehˉ shiˍ leh jeꞈ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ le te tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ te k'oˆ a ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ taˇ a naˍ, shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ nyi maˇ maˇ te a k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi ma bon maˍ piˇ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve maˍ piˇ, shu te htaˆ daꞈ law law taˇ maˍ. Nawˬ tawˆ e ngaˬ hui geh pawˆ la a taˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Shu hk'aˇ shu hk'a dehꞈ te piˇ. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e shu geh bon maˍ k'o shu haꞈ yuˬ tawˆ leh maˇ te k'oˆ ve, teˇ yehˬ nyiˇ yehˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ te la k'o, chi hk'e kaꞈ taˇ te. Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ, hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hui bon maˍ leh 10 hk'awꞈ hk'awꞈ bon maˍ leh kaꞈ nyi ma maˇ pa pa e ve yoˬ. Shu teˇ g'aˇ laˬ leh nyi ma pa laˇ k'o, ha lehˬ cawˇ ve k'o naˉ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yaꞈ nyi yehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ ehˍ cuˉ ehˍ ve, teˇ shiˉ teˇ shehˉ bon lawˬ la ve, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ, maˇ na e teˇ hpawehˇ kaꞈ, bon lawˬ la ve laˬ ve tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve k'awꞈ ehˍ tiˉ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ laˬ htaˇ, oˇ yaˇ miˇ ma ve hk'awꞈ nawˉ hk'a cuˉ ehˍ ve htaꞈ laꞈ sha taˍ leh bon lawˬ piˇ a leh, na e ve hpeꞈ daꞈ jaˇ k'ai ve. Oˇ hk'e te ve hk'e taw taw na e la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ te na e piˇ-oˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ shinˉ nyi awˬ chi hk'e maˇ te cawˇ. Dawˇ a nyi shinˉ nyi awˬ hk'e maˇ te cawˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ, 18 hk'awꞈ ma yawˇ kaꞈ gu maˇ na na e ve yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ leh gu na piˇ k'o ha lehˬ cawˇ ve. Hk'e k'o nyi ma hui hk'aˇ awˬ hk'aw lo 10 hk'awꞈ chehˇ leh bon kaꞈ maˇ lawˬ lawˬ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve, yaꞈ maˇ dawˬ leh yaˇ fiˍ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ paˍ ha shu teˇ g'aˇ laˬ leh maˍ leh g'a k'o ha lehˬ cawˇ ve. A ma ve k'awꞈ beuꞈ a te le. Aˬ htoꞈ ma ve beuꞈ kuiˬ cawˬ le. Nyi ma geh ceh tiˉ te chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ maˍ leh yawˇ maˇ na laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma geh te chehˇ k'o yawˇ moˍ naˆ hoꞈ geh tuˬ ve law. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ laˬ leh maˍ leh yawˇ moˍ naˆ hoꞈ maˇ geh k'o, awˬ bon aꞈ g'a leh a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ teˇ chehˇ tawˍ hehˆ ve yoˬ. Chaw maˇ daꞈ ve awˬ pon aꞈ maˍ tuˬ ve yoˬ, bon maˍ ve yoˬ. Chaw daꞈ chaw kehˬ awˬ pon Yeˍsuˆ laˬ ve k'ai, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw maˇ daꞈ ve awˬ pon ngaˬ laˬ ve k'oˆ a ve yoˬ law. Cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'ai, ceˇ Yeˍsuˆ hpaˆ daꞈ tuˬ laˬ ve k'oˆ ve law. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a hpaˆ daꞈ ve. A ma pa taw leh awˬ pa ve lawˇ kiˍ te k'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te k'o g'a hpaˆ e ve. Nyi Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ cawˬ chi hk'e te laˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai piˇ le naˍ maˇ shawˍ na maˇ g'a ve. Chi beuꞈ ngaˬ hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˇ awˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ maˆ kaꞈ dawˬ ve, shuˉ liꞈ kaꞈ dawˬ ve, tzuhˬ kaꞈ dawˬ ve, bon kaꞈ maˇ lawˬ la ve, laˬ leh ca maˍ laˇ a shu maˍ kaꞈ, nawˬ maˍ leh nawˬ hkawˇ na leh daꞈ la k'o maˍ heuˆ e laˇ. Ngaˬ maˍ maˇ g'a ve chaw lehˬ maˍ heuˆ laˇ. A shu teˇ g'aˇ maˍ heuˆ kaꞈ maˍ heuˆ laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ shiˉ hk'aˇ ca maˍ laˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaw a ve yoˬ. Nawˬ hkawˇ na leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na leh yonˍ la k'o, maˍ heuˆ loˬ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ chaw a heuˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ngaˬ. A ma pa taw leh ngaˬ maˍ k'o maˇ g'a-o ve yoˬ. Ngaˬ maˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na laˇ-o k'o, teˇ g'aˇ maˍ la leh g'a k'o maˍ la leh heuˆ k'ai kaꞈ peuˬ a ve yoˬ. A ma te yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o pehˆ-o ve, k'awꞈ ha lehˬ piˇ-e. Naˉ maˍ leh yawˇ a na laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve, nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'aˇ caˇ ve, nawˬ teˇ hpaˍ g'aˇ caˇ ve chaw bon taˇ maˍ tcuh, taˇ haꞈ yuˬ taˇ haˉ tcuh, g'aˇ lehꞈ a ve k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ. Chi ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi le teˇ g'aˇ le le. Hk'a na chehˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shiˍ tuˬ yoˬ le a shu teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ gaˬ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve gaˬ ve, nawˬ ve bon hkawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ la-oˬ, ngaˬ ve kaꞈ tawˆ la-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a na paˍ na piˇ, venˇbaˆ hk'a dawˇ hpfuhˆ paˍ dawˇ hpfuhˆ piˇ, hk'a yonˍ la paˍ yonˍ piˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ piˇ a maˇ te le. Hk'e nyi maˇ geh maˍ la k'o nyi maˇ geh awˬ yaˇ fiˍ dawˬ paˍ yaˇ maˆ dawˬ paˍ k'o nyi hk'e a, nyi maˇ maˍ la k'o shu maˍ laˇ g'a k'o, pyawˬ caꞈ ve a. Oˇ meuˇ shaꞈ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ nyi chi beuꞈ chi ve sho-eˬ hkaˇ laˇ k'oˆ ve hpaˇ, yawˇ geh te leh kuˬ leh maˍ leh shu venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hpawˇ ma ha lehˬ hk'a te shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ chehˇ-oˬ ve, 10 hk'awꞈ yaˇ maˆ dawˬ ve, maˇ nawˇ maˇ hteh te a ve chaw e. Yaꞈ nyi nyi ma hui Laˇ huˍ awˬ moˍ hk'aw ve chaw mehˆ shu, saˍ laꞈ hkaˇ law k'oˆ yaˇ tuˬ shi hu paˍ, oˇ ve hpaˇ maˍ leh g'a leh shaˉ hkiˆ kaꞈ toˇ chehˇ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ceˇ, awˬ mvuhˇ ma kaꞈ k'awꞈ g'a-oˬ. Nyi ma maˍ leh g'a shu maˍ leh g'a k'o ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ yaˇ maˇ dawˬ jaˇ yawˇ ve kaꞈ g'a k'oˍ laˇ ve teˇ hk'awꞈ taˇ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. Nawˬ teˇ co yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui yaˇ maˇ tawˍ g'aˇ peuˬ la shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ te la awˬ mvuhˇ ma kaꞈ k'awꞈ g'a htaˇ gaˬ leh, awˬ e hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh yaˇ paˍ-oˬ, heh caˇ tuˬ a cawˬ mehˍ nawˬ a k'awꞈ la k'o k'awꞈ k'oˆ ceˇ. Nyi, shu teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ leh maˍ g'a ve shu teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ maˍ g'a ve yoˬ. Shu hkawˇ na leh Yeˍsuˆ hkawˇ na leh Yeˍsuˆ hk'e te taw haꞈ yuˬ leh, tzuhˬ dawˬ paˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ shuˉ liꞈ kaꞈ maˇ dawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ, nyi ma hk'aˆ hk'aw cawˬ shawˍ laˇ. Yaˇ maˇ dawˬ paˍ tzuhˬ dawˬ paˍ cawˬ laˇ. Shuˉ dawˬ paˍ cawˬ laˇ. Fiˍ dawˬ paˍ cawˬ laˇ. Hk'a dehꞈ nyi a nyi, cawˬ shawˍ k'o shu aꞈ maˍ tcuhˉ-ehˍ. Maˍ leh maˍ g'a k'o daꞈ k'o ponˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, nyi ma geh teˇ chehˇ k'o yawˇ mvuhˇ naw hoꞈ geh tuˬ ve yoˬ. Nyi ma maˍ hkawˇ kaꞈ yawˇ a na-oˬ. Hk'aˬ hk'e te-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ-a ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ a k'o nawˬ teˇ ceuˬ peꞈ laˇ ve, yawˇ k'o yawˇ teˇ ceuˬ peꞈ laˇ ve, nawˬ k'o chi teˇ hk'aˆ peꞈ laˇ ve, nawˬ k'o chi teˇ hk'aˆ, nawˬ k'o chi teˇ g'aˇ maˍ g'a tuˬ ve, yawˇ k'o chi teˇ g'aˇ maˍ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve maˬ. Nyi ma puiˉ leh cheuˬ leh maˍ g'a ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ ca maˍ la ve nawˬ hui hk'aˆ ca maˍ la leh, venˇbaˆ yaˇ, yaˇ maˇ dawˬ paˍ yaˇ fiˍ dawˬ paˍ chi yawˇ hkawˇ na laˇ k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ maˍ ve, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ pa piˇ ve teˇ g'aˇ cawˇ e leh, chi htaꞈ pa taw leh, bon taˇ maˍ la tcuh mehˍ, taˇ haꞈ yuˬ mehˍ, nehˉ ve a hpawehˇ choˇ ve lehˬ maꞈ maˇ cawˬ k'o k'oˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, Yeˍsuˆ awˬ to la-oˬ kaꞈ, a hpawehˇ choˇ lehˬ maꞈ maˇ cawˬ g'a maˍ tuˬ maˇ heˆ. Dawˇ a nyi mehˍ le. Yeˍsuˆ awˬ to chehˇ taˍ-oˬ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, a hpawehˇ choˇ lehˬ maꞈ k'awꞈ na tuˬ shawˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o-e, Yeˍsuˆ kaꞈ g'a maˍ tuˬ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi a sho-eˬ htaˇ Yeˍsuˆ laˬ htaˇ nyi Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ a k'oˆ ve venˇbaˆ g'aꞈ taˍ jaˇ ve, a shu cawˇ law le nyi a nyi awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Hpaˍriˍsehˇ ve cawˇ law laˇ, Yeˍsuˆ ve cawˇ ve nyi, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ taˍ leh cawˇ a ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hiˉ hpaˆ ve yoˬ. Yawˇ laˬ biˇ saˍ laꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Caˇ liꞈ henˇ awˬ ve caˇ liꞈ henˇ ve lehˬ maꞈ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, caˇ liꞈ henˇ ve lehˬ maꞈ teˇ g'aꞈ ca gui chehˇ ve, caˇ liꞈ henˇ ve maˇ caˉ daꞈ caˇ liꞈ awˬ chi nawˬ leh ngaˬ g'aw leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ k'o, g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, daꞈ teuꞈ bawehˇ g'a kaꞈ g'a, htawnˍ ma g'a kaꞈ g'a, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh teˇ maˍ k'ai ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh. Hk'e k'o yaꞈ nyi bon maˍ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Awˬ lehˬ k'oˆ te teh leh teˇ hk'awꞈ ma ve chi aꞈ ceh tiˉ yehˇ k'o, oˇ hkuiˉ puiˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te teh ve aꞈ ceh tiˉ yehˇ ve, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ maˇ heˆ ve yoˬ. Yawˇ tiˉ k'o hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ ve yoˬ. Nawˬ k'o nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ, yawˇ k'o yawˇ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ taw teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ nyi maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ tcuh, ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lehˬ k'oˆ peuˬ leh oˇ ve aꞈ ceh tiˉ g'aw ve kaꞈ nawˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve, oˇ yawˇ bvuhꞈ paˍ awˬ pon chehˇ ve k'oˆ ve, bawˬ leh te guiˇ chehˇ ve k'o Liꞈ hpu maˇ g'aw leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw hk'e k'o shiˍ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ shu ve bon maˍ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na nyi, cawˇ ve kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ shu kaꞈ, maˇ cawˇ ve kaꞈ chaw, maˇ cawˇ k'o g'awˆ baꞈ nyi ve baˆ taˇ taˍ piˇ a htaꞈ pa te leh, yawˇ kaꞈ chaw law, biˇ lawꞈ ve teˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ k'o, nehˉ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ, ngaˬ kaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Maˇ biˇ lawꞈ ve kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ leh na laˇ k'o, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ cawˇ ve a ceuˬ k'o, nehˉ k'awꞈ maˍ piˇ g'a k'o maˍ piˇ a, maˇ maˍ piˇ g'a k'o, tehˉ piˇ loꞈ-e, oˇ cawˇ ve a ceh yuˬ k'ai-e. Hk'e te leh ngaˬ chi teˇ pawˆ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e maˍ piˇ-oˬ. Saˍ laꞈ chi oˇ yaˇ ehˉ pawˆ lawˉ hpehꞈ te g'a k'o, a lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ, nawˬ shi hkuiˉ nuˆ g'a-o law mehˍ k'oˆ ve naˉ, shi hkuiˉ nuˆ cawˬ taˍ law mehˍ k'o, hk'e shi yaꞈ k'aw hk'oˆ shi hkuiˉ nuˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ te-o. Shi yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Shi hkuiˉ nuˆ a loˍ, shi hkuiˉ nuˆ peꞈ laˇ k'oˆ leh caˇ liꞈ hk'aw a k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o shi uˉ tcuhˍ peꞈ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ shi uˉ tcuhˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ, a shaꞈ teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ peꞈ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ paˍ haꞈ k'o, yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ haꞈ k'o, hkuiˉ nuˆ peꞈ laˇ k'oˆ leh caˇ liꞈ hk'aw maˇ k'oˆ law. Chi pa taw leh hk'e maˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ piˇ k'o na g'a ve yawˇ kaꞈ, hkuiˉ nuˆ maˇ loˍ maˇ k'oˆ a ve caˇ liꞈ hk'aw, shi uˉ tcuhˍ ve k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve yoˬ. Oˇ pawˆ lawˉ hpehꞈ ma te ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ pawehˇ k'o, teˇ hk'aˇ laˇ k'o Yeˍsuˆ maˍ piˇ ha tuˬ yoˬ. Teˇ hk'aˇ laˇ k'o neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'ai ve a te pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, Liꞈ hpu chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve k'oˆ ma. Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ dawˆ pawˍ piˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ce k'oˆ ma ve neˇ paˍ-oˬ. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ha hpu lawˬ yuˬ tuˬ ve, awˬ ha hpu g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chu ve awˬ ha hpu awˬ moˍ chi mehˍ ca k'oˆ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ co-e, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve, a heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve k'oˆ a ve law Liꞈ hpu hk'aw. Hk'e k'o nyi, biˇ la-oˬ ve yoˬ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu hpehꞈ tuˬ nyi, co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh maˇ dawˇ pawˍ ve k'oˆ ve, ca liꞈ 10 hk'awꞈ henˇ kaꞈ henˇ deˇ yoˬ. Dawˬ taˍ bawˆ leuˉ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ deˇ yoˬ. Dawˇ a nyi mehˍ le. Shaˍ dawˬ taˍ hpawehˇ hpehꞈ g'a k'o shaˍ leuˉ leh, co ha maˇ maˇ g'a cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˬ taˍ hpawehˇ k'aꞈ maˇ g'a, caˇ liꞈ k'aꞈ maˇ heˆ awˬ. 17 ha hpaˇ g'a ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˍ kaꞈ, dawˇ a nyi mehˍ le. Caˆ mui leh uiˍ mui leh k'oˆ ve k'aꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ chiˉ te g'a tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh 17 ha hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ poˬ. Chi pa taw leh tuˬ nyi, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˉ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 3 maˬ kaꞈ naˉ 16 maˬ, 17 maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Yeˍsuˆ ve awˬ co-e law, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e law, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ a k'oˆ ve law, ngaˬ maˇ k'oꞈ e k'o Awˬ ha hpu maˇ laˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oꞈ e k'o Awˬ ha hpu k'awꞈ laˬ ve yawˇ awˬ to yehˬ Awˬ ha hpu a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Nyi maˇ geh a, miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ geh chehˇ a k'oˆ ve, chehˇ a ve yoˬ. Nyi maˇ geh chi beuꞈ. Hk'e pa taw leh, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu chi ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma bawˆ g'a k'o yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ teuˆ g'a k'o yaꞈ piˇ, maˇ shiˍ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, nyi maˇ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a, lawˇ kiˍ yaˇ chi ma ma maˍ g'a tuˬ ve a hkaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ peꞈ laˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Aˍmeˍriˆkaˍ heˆ a paˍ, hawˬ kawˍ heˆ a paˍ, dawˬ taˍ bawˆ g'a paˍ teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ? 1000 hpaˆ hpaˆ g'a-oˬ laˇ? A shu awˬ to hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh maˍ g'a-oˬ laˇ? Heˆ a k'o yawˇ k'awꞈ la k'o cuˇ yiˍ cawˬ k'o awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ mui a leh, awˬ piˍ awˬ hk'oˆ mui a leh hk'e taweh te chehˇ ve yoˬ heˆ laˇ? Oˇ hk'a lehˬ lawˇ kiˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ kuiˬ awˬ te g'a-oˬ laˇ? Nyi a nyi, hk'aˬ nyi g'a g'a-oˬ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ meh laˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi k'oˆ ve, chi g'a k'oˆ ve, chi hk'e maˇ k'o k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi maˇ maˇ hpehꞈ la ve kaꞈ, ngaˬ cheuˬ leh nawˬ cheuˬ leh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ maˇ peꞈ laˇ k'o teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Phiˇlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ cehˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve chaw nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, Phiˇlaˍdeˍlaˍhpiˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ cehˇ tiˉ cawˬ ve teˇ awˬ g'aˇ chi hui cawˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ awˬ g'aˇ hehˉ jaˇ mehˍ, chaw maˇ jaˇ mehˍ maˇ k'oˆ mehˍ. Phiˇlaˍdeˍhpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a nyi awˬ g'aˇ cehˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve chaw nawˬ geh awˬ k'awꞈ keu laˇ k'oˆ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ yoˬ-ehˍ. A heˆ laˇ, awˬ moˍ maˇ leh keu laˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ awˬ moˍ awˬ moˍ g'aˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hinˉ awˬ hinˉ moˍ cawˬ leh, awˬ moˍ awˬ moˍ moˍ cawˬ leh keu laˇ maˇ k'oˆ, a ciˉ tiˉ cawˬ ve ceˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ, a ciˉ tiˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ meh Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve maˇ baˬ ve htaꞈ pa taw leh, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve keu laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw nawˬ aꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ peꞈ laˇ k'o nawˬ ve ha lehˬ kuiˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ ceˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ ngaˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ. Nyi maˇ maˍ g'a ve awˬ hk'oˆ nyi maˇ shiˉ uˉ tcuhˍ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˬ taˍ beuˆ hk'aˬ ma g'a kaꞈ g'a piˇ, chaw teˇ ha g'aˇ maˍ g'a maˇ maˍ g'a k'o, dawˇ a nyi. Dawˬ taˍ beuˆ maˇ g'a liꞈ awˬ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ awˬ g'a kaꞈ chaw hiˉ hpaˇ g'a chehˇ k'o dawˇ nyi. Ngaˬ hui hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu heˆ awˬ ve yoˬ, Laˍdaˍ kaꞈ heˆ a ve yoˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ heˆ a ve, Koˇliˇyaˇ kaꞈ heˆ a ve, a shu yawˇ hk'aw yehˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ heˆ a pa taw leh nawˬ maˍ leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ le. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi teˇ g'aˇ le le. Nawˬ maˍ tehˬ tehˬ ve hk'aw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ le. Awˬ piˍ aꞈ ceh te guiˇ chehˇ ve laˇ. Nawˬ k'oꞈ kehˉ leh k'awꞈ la k'o cawˬ awˬ piˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ceh te leh, hpu taˇ g'awˇ caˇ leh caˬ caˬ shiˍ shaw keu leh, hpu teˇ ha pa ve ngaˇ hpaˇ hkawꞈ hpaˇ te leh chi ve ceh cawˇ-oˬ laˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ g'a-oˬ laˇ. Dawˇ a nyi mehˍ le, a yeˇ uiˍ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ, g'a haꞈ shaˉ ve. Hk'e te k'o awˬ hk'e leh, nawˬ bawehˆ g'a ve leh, shu bawehˆ maˇ g'a ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ tehˆ daꞈ nyi. Bawehˆ maˇ g'a ve chaw kaꞈ, awˬ ha hpaˇ awˬ hiˉ hpaˇ g'a laˇ k'o, bawehˆ g'a paˍ awˬ moˍ awˬ shehˉ g'a cawˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ cawˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a yaꞈ nyi hk'a gaˬ. Chi pa taw leh, doctor bawehˇ g'a leh Liꞈ hpu hk'a ma ma heˆ awˬ leh nyi ma taˇ uiˍ guiˬ. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ laˬ k'o teˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve na pa-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ chi aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh chehˇ a laˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te g'a ve, nawˬ puiˉ leh kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ puiˉ leh kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh doctor bawehˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve peꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ leh ha lehˬ kuiˬ lehˬ, neh maˇ hui maˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, neh maˇ hui maˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˇ, ha lehˬ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ, Yawˇnaˆ Niˇnaˍvuˍ venˇ k'ai peuˬ leh, maˇ k'ai leh ngaˬ lonˉ heh dawˬ ve, teˇ pawˆ Niˇnaˍvuˍ venˇ k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'ai leh yawˇ bon maˍ ve chi awˬ hk'e leh, shehˆ nyi cawˬ toˇ cawˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ g'uiˇ toˇ leh maˍ piˇ-a ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ hui G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ mvuhˇ nyi maˇ cawˬ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai peuˬ ve, oˇ ve Yawˇnaˆ awˬ co htaˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ April ha pa hiˉ nyi gaˬ k'o, oˇ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o Niˇnaˍvuˍ venˇ chi ve hpehꞈ-a ve hk'e shuˍ, chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ, Texas piˍ nehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Niˇnaˍvuˍ venˇ k'oˆ kaꞈ teˇ suhˍ venˇ k'awꞈ meh a shawˍ law Niˇnaˍvuˍ venˇ Aˍmeˍriˆkaˍ-oˬ. Hk'e te k'o, awˬ nu paˇ-oˬ, New York venˇ te leh piˍ nehˬ ngaˇ ma k'awꞈ hkanˍ k'ai laˇ htaˇ kaꞈ k'o hk'e leh, Yawˇnaˆ venˇ peuˬ-a k'o Niˇnaˍvuˍ venˇ, suhˍ venˇ k'awꞈ peuˬ-a k'o, Shaˍlehˍ, Shaˍlehˍ k'oˆ ve Jeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ leh k'awꞈ meh ve, Shaˍlehˍ k'oˆ leh k'awꞈ meh ve 12 venˇ cawˬ ve law. Oˇ ve htaꞈ mvuhˇ nyi mehˉ mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai leh, paw teˇ hpanˍ k'ai tuˬ ve, hpanˍ k'ai laˇ htaˇ kaꞈ k'o, Yawˇnaˆ kaꞈ Niˇnaˍvuˍ venˇ awˬ mvuhˇ nyi maˇ cawˬ leh hk'e te maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ chi hk'e te k'ai leh maˍ piˇ-a k'o, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ ciˍ yaˍ piˇ, maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, ciˍ yaˍ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ piˍ chi ve htaꞈ nyi leh tawˆ la peuˬ le. Awˬ hk'aˇ tawˆ la peuˬ, awˬ hk'aˇ shiˍ la peuˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ cawˬ kaꞈ g'a kaˇ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ ve naˇ paˍ-oˬ. Hk'e maˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le po laˬ htaˇ k'o, aˬ ma pa taw le k'o yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi, taˍ deˆ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi awˬ viˉ naˇ paˍ-oˬ. Oˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, oˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tawˆ la peuˬ le. Shaw hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ nuˇ ma nyiˉ ve awˬ lawn aˉ saˉ kaꞈ teˇ pawˆ maˍ-oˬ ve, oˇ ve k'awꞈ caˉ daꞈ leh chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve, chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e te chehˇ-oˬ ve, yawˇ laˬ biˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te leh veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e te veuꞈ tuˬ ve, juˇ lo k'awꞈ hk'aˬ hk'e te hpeh chiˇ ve, hk'e te leh tuˉ taˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn, tuˉ taˇ k'o aˬ htoꞈ ma ve suhˆ g'a tuˉ taˇ tuˬ ve, hk'awꞈ laˇ chi yuˬ leh iˉ kaˆ aˬ htoꞈ ma ve g'a k'awꞈ keu leh te tuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te tuˬ ve hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ peuˬ tuˬ ve, bon yehˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ te tuˬ ve awˬ lawn, a shu te tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, shaw hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ yanˇ teˇ oˇ tiˍ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ awˬ hk'e maˇ taˇ htaˇ k'o maˇ taˇ ve leh, aˬ mvuhˇ shawˉ pawˍ kaꞈ meuˇ shaꞈ g'a k'ai naˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a oˇ. Ngaˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi k'awꞈ naˬ jaˇ k'awꞈ k'oˆ a paˆ. Oˇ hk'e te k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ shaˍ laꞈ ma ve aˉ shuˍ paˍ cawˇ ve naˉ, oˇ hk'e te k'o shu kaꞈ naˬ jaˇ leh se la yoˬ k'o maˇ ca nyi piˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, shawˉ pawˍ g'a k'ai naˬ hpaꞈ na g'a k'ai naˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ leh maˍ laˇ tuˬ ve chi, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˇ laˇ htaˇ meh k'o awˬ yanˇ awˬ tiˍ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ yanˇ maˇ tiˍ laˇ kaꞈ suhˍ chiˉ chi g'aˇ nyi laˇ chehˇ ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shehˆ, Moˉseˍ co htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ leh, Yawˇnaˆ co htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ leh, a nyi hk'awꞈ nyiˉ 17 hk'awꞈ, Awˇguˆ ha pa htaˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ teˇ pawˆ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Awˇ pawˆ hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ te ngaˇ pawˆ k'ai tuˬ yoˬ law mehˍ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ paˇ neˇ htaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma ve awˬ tcuhˉ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ peuˬ law mehˍ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o mvuhˇ nyi uˉ peunˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o ha pa uˉ peunˍ ve k'oˆ lo hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw leh chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ a loˍ maˇ cawˇ k'o hpehꞈ la maˇ g'a ve, a loˍ cawˇ leh chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ haꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh te tuˬ loˍ ve, a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ te k'o hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ te htaˇ g'a ve, daꞈ jaˇ mehˍ le. Nawˬ taˇ le le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui lehˬ Awˬ ha hpu awˬ co-e, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a na laˇ chehˇ, g'a nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ piˇ-a. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shu yawˇ venˇbaˆ yawˇ shiˍ la mawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ chehˇ ve pa taw, hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, maˇ maw maw April ha pa 8 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ hk'e shehˆ te leh New York venˇ te leh piˍ nehˬ hk'a peu-eˬ, piˍ nehˬ awˇ maˬ ngaˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi chi ve maˇ cawˬ cawˬ te leh naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ Yawˇnaˆ htaꞈ cuˇ leh Neˇnaˍveˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve k'awꞈ gaˬ la ve, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh a shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 3 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai ve, Moˉseˍ hui oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ pa taw leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi teˇ pawˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo naˆ hoꞈ naˆ tawˆ k'ai ve chaw kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ luˇ aˬ hkuiˉ aˬ yeˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve k'oˆ leh, oˇ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ te leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, hawˉ hk'aˆ chaw chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, iˉ mvuhˇ a heuˆ ve, hpuiˇ a heuˆ ve k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ ceh chehˇ peuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˇ shehˍ ma kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ shehˍ ma laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'oˆ leh kaꞈ te peuˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ te tuˬ le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ mehˍ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ve awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ k'o, hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, oˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ leh piˇ, a ciˉ kaꞈ taˇ yawˇ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ paˉ cawˬ kaˬ lo g'a kaˇ g'a na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ taˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e hk'e maˇ ceh jehˇ yoˬ le. Ngaˬ tawˇ yaw jaˇ e leh, a suhˉ htaˇ kaꞈ yaw leh bon maˍ ve maˇ jehˇ sheˍ leh, lawˇ kiˍ hk'aˆ k'ai leh maˍ k'awꞈ maˍ tiˉ te chehˇ leh, tawˇ a ciˉ yaw la k'o hkawˇ suhˉ la ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yaw g'a chehˇ ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.